Test, test. Bin Spiritu bin Hasi lokual ku bo ke I derama Dios un unshon nobo riba e nashon aki. Bin Spiritu bin Hasi lokual ku bo ke. I derama Dios un unshon nobo riba e nashon aki. Habri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri e shelu, Dios, i basha awaseru di gloria akinan. Bin Spiritu bin Hasi lokual ku bo ke I derama Dios Ok. un unshon Nos nobo. ta live. Alright. Un saludo pa un y tur un bia mas aki riba bo canal stima Ainda Tin Speransa. Awe nos ta cu e part 27 di e meditacion. Awe e titulo manera nos a primiti ta Ora Dios ke sigura nos pa bida eterno. Esei ta e tema djawe, manera bo ta mir'é riba pantaya tambe kinanan, ora Dios ke sigurá nos pa bida eterno. Awe eigenlijk, manera nos a kustumbrá awe nos mester ta tin e otro tema ku m'a primití eigenlijk, si nos a primití eigenlijk e tema awe, esun di ora ku Dios yama nos eigenlijk, anto e bisa, Ata mi aki, manda mi. Isaías ta bisa, Ata mi aki, manda mi. Esei nos a bisa eigenlijk ku nos a bai trese awe, pero lógikamente awe debí na sierto sirkunstansianan e nos no òf mi no a alkansá eigenlijk pa kaba eigenlijk kompletamente manera e tema mester ta. Anto mi di no, pa mi no tresele tòg sin rònt e af. Anto mi yo mi ward'é pa mayan, anto ori mayan djus ke nos ta bai den e tema kompleto kompleto. Asina ta ku awe nos ta sigui ku e meditashon, anto mayan nos no tin e meditashon, mayan nos tin e tema tan importante aki ku nos ta bai studia e gloria di Dios, nos ta bai studia e yamada di Dios, nos ta bai studia e mensahe, kon e mensahe di e promé angel eigenlijk ta bai wòrdu prediká pa asina ei drenta den e di dos ku e di tres. Dus mayan e tema ta bai ta Sumamente spesial, bo mester t'ei mayan shet'or, ok, mayan shet'or di Hulanda, di kual ta 2 or di Kòrsou òf Aruba, Boneiru, 2 or, i den Europa kinanan ta 7 or. Asina ta, wak pa mayan bo ta on. Mayan nos ta bai ku tema, awe nos ta kue djis e meditashon. Laga nos resa pa asina e Dios por guia nos den e tema di awe. Ok, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, awor ku nos ta bai den e tema. Usa mi komo bo instrumento, Señor, pa presentá bo palabra manera bo manera ta para skibí. Guia mi, Señor, komo instrumento, Señor, den bo man. Asina ei, Señor, ku bo palabra por wòrdu presentá i e por kai den bon tera, e por kai eigenlijk manera un simia, Señor, di un tera fértil i asina ei tambe e por duna su fruta. Danki, Señor, keda ku nos. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Ok, dus awe nos ta bai den e tema akinana, laga nos kuminsá kaminda nos a keda ayera. Ok, anto nos a keda na e seyonan. Nos ta kòrda eigenlijk e seyo di Dios kaminda nos a splika, nos a keda kinanan. Efesionan 6 12, kaminda nos a mira ku nos lucha no ta kontra karni, no ta kontra sanger. Dus nos ta den un guera spiritual. Ok, anto e evangelio ta mustra nos bíblikamente ku wak Dios ke sigurá nos pa bida eterno, ta bèrdat? Pero e enemigu ke sigurá nos pa morto eterno. Wak, Dios a derotá Satanas, esun ku ta tin manera Hebreonan ta bisa nos, Hebreonan 2 ta bisa, el a vense e enemigu, el a derotá esun ku ta tin poder riba morto. Laga nos wak un ratu den nos Beibel, Hebreonan kapítulo 2, laga nos wak den nos Beibel, pasobra wak e evangelio akinan aki Dios ta mustra nos pa nos komprendé eigenlijk kiko ta e lucha for di prinsipio. So kòrda bon, ora ku piká drenta, diabel a claim nos ku nos ta di dje. Nunka mas nos no por bira di Dios. Nunka mas nos ta keda semper den su gara. Pero ora Hesus a bini, el a prediká ku e reino di shelu ta serka. Anto ke el a bin hasi? El a bin duna libertat na e presunan, libertat na esnan eigenlijk na esklabonan, esnan ku ta siegu p'e mira atrobe, esnan ku ta koho por kana atrobe. Dus Dios a bin pa primití libertat. I no solamente esei, pero tambe bida i bida na abundansia. Ok? Pero den Hebreonan 2, Hebreonan 2 tambe, 14 ta bisa, Asina anto, komo ku e yunan ta kompartí den karni i sanger, ok, no lubidá Efesionan 6, 12, ke ta bisa, pasobra nos lucha no ta kontra kiko? Karni i sanger, ok. Hebreonan 2, 14, Asina anto, komo ku e yunan di ta kompartí den karni i sanger, e mes tambe a tuma parti n'e mesun manera. Asina ku pa medio di morto e por destruí esun ku tabatin, bo a mir'é? Pasado, e tabatin poder riba morto, esta diabel. Dus den otro palabra, Hesus a derotá e enemigu. Ok, esei ta Hesus. No ta bèrdat? Ta Hesus a derotá e enemigu. Awor, kiko e enemigu ta hasi? Ok, bon, bo a derot'é, bon, right. Ok, mi a komprendé bo. Pero awor, e punto ta awor, nos tambe awor mester derotá e enemigu. Kon? Dor di tene na Kristu Hesus. Ke men wak? Ora nos wak bon, Beibel ta bisa nos, por ehèmpel, den e buki di Hudas. Nos skohe e buki di Hudas pa nos por komprondé henter e asuntu akinan aki. Wak. Hudas 24, wak kon, wak ke ta bisa. Awor na esun ku ta poderoso pa warda boso di trompeká, i pa hasi boso para sin kulpa den presensia di su gloria ku gran alegria. Wak awor. Na e úniko Dios, nos Salbador, pa medio di Jesucristo, nos Señor, sea gloria, majestat, dominio i outoridat, promé ku tur tempu i awor i pa semper. Amèn. Dus den otro palabra, Dios ke pa nos ta vensedornan. Pasobra Cristo vense kaba. El a derotá enemigu kaba. E ta sigurá kaba. Pero awor, Dios ta bisa, E ke sigurá nos pa kiko? Bida eterno awor. Ke men, den otro palabra, nos tin un Dios todopoderoso ku a vense e enemigu ki tur manera. I es mas, awor ki e no tin poder pa mantené nos den e graf. E no tin poder pa mantené dominio riba nos. E no tin poder absoluto pa e reklamá nos 100% di nos. No, awe nos tin Kristu Hesus. Awor ki e ta nos abogado ketu bai. Nos tin e pa e ta esun ku nos por alkansá. E ta poderoso pa warda nos di e trampanan dje enemigu. I es mas, e ta duna nos e poder awor pa vense. Awor, pakiko Dios ke pa nos vense? A mir'é? Pasobra si nos keda sin vense, e ora sí e enemigu ta bisa, Te esaki ta di mi. Manera manera el a purba di hasi ku Moises. E di, Esaki ta di mi. Hesus di tene ki, Señor reprendé bo. Ah, pasobra bon sa, bon konosé, bon sa su kurason. El a repentí, i awor mi ta busk'é, mi ta bai lant'é, a mi bai kuné. I el a paresé riba e seru di Transfigurashon. Bo ta kòrda? Moises i Elias. Ok, dus si nan bo ta mira ku Hesus eigenlijk ke sigurá nos pa bida eterno. Bo a mira el? Anto e enemigo ta trata, anto ta esei ta tur e kos. Ok, ora bo wak e seyo di Dios bibu, ta e siguransa ku Dios ke, ah, e, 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 si, e siguransa ku Dios ke tin pa, pa nos ta di dje. Ora Dios buta e seyo ei ta nifiká ke no por kambia. Bo wak e? Ora bo pone un seyo ta nifiká no tin turning back. Ok? Dus e enemigu tambe bo bisa ok, Dios a pone su seyo, pa mi tambe ta pone di mi, pero mi ta pone mi marka, ok, anto yori ta nifiká ku esaki ta pertenesé na mi. Ta p'esei Dios awe ta duna tur hende e oportunidat pa skohe, manera Josué kapítulo 24, si mi enterá te versíkulo 15, kaminda ta bisa, Skohe awe ken boso ta sirbi. Pa loke ta ami, ami i mi kas lo si kiko? Lo sirbi Señor. Skohe awe, kua ta e diosnan ku boso ta sirbi. Dus den otro palabra, e eskoho. Dios hasi su parti kaba pa nos. E ta den shelu, Hesus, no ta bèrdat? Den e lugar santísimo, a intersediendo pa nos. El hasi tur kos posibel. Hebreo 4, versíkulo 16 ta mustra nos tambe ku nos por aserká e trono di Dios di grasia ku kiko? Ku konfiansa. Dikon? Pasobra e denan tin un sumo saserdote ku ta nos amigu. E den Kristu Hesus ta. E den esun ku a vense Satanas ta. I manera nos a resé den Hudas, versíkulo 24, e den ta esun ku ta todopoderoso ei pa warda nos pa nos no trompeká. Ke men, den otro palabra, no solamente esei, ora bo kue Hebreonan tambe kapítulo unu, lo nos kue Hebreonan unu, pa nos mira kiko mas Dios ta ofresé pa duna nos e siguransa aki pa bida eterno. Wak, un ta wega, aki mi ta bai kue otro Hebreo, un ta wega e asunto aki ta. Tin bia nos ta kere ku Dios a mas o ménos hasi algu pa nos, pero salbashon ta kompleto, ta un pakete, ta un totalidat. Hebreonan unu 14 ta bisa, Na tur, e ta bisa asin aki, nan tur no ta spiritunan ku ta sirbi pa mandá pa sirbi esnan ku lo heredá salbashon? A mir'é? Anto e ta bisa e ora, ora bo wak kua ta e spiritunan ku e ta papia di dje, e ta papia di e angelnan. Ok, ora bo resa versíkulo 5, mi yo bisa ku e ta e 13, bo ta mira e ta papia di e angelnan. Laat mi ku e versíkulo 13, pa mi drenta 14. E ta bisa, Ma na kual di e angelnan el a yega di bisa, Sinta na mi man drechi te ora ku mi hasi bo enemigunan un banki pa bo pianan. Nan tur, wak awor, no ta spiritunan ku ta sirbi, mandá pa sirbi esnan ku lo heredá salbashon. Dus wak, nos tin Dios, a, e Tata, e Deidat, Spiritu Santu, e Yu, e Yu ta hasiendo su obra, Spiritu Santu ta hasiendo su obra, ok? Anto e Tata den e Yu, etcetera. Anto e ta mustra nos aki ku e Spiritu Santu tambe moviendo pa nos. Pero E angelnan tambe t'ei pa sirbi esnan ku ta bai wòrdu òf heredá salbashon manera Hebreo un 14 ta bisa. Dus nos tin un pakete total na nos lado, e sigur e seguro di bida, ah, e seguro di bida eterno ta algu kompletu ku Dios ta duna nos. I es mas, bo sa ke ta dushi di dje? E seguro di bida aki bo no tin nada di paga pa luna. Un koba di hasi? Aseptá e doño di bida. Aseptá esun ku ta firma e kontrato ato. Anto bo sa ku kiel a firm'é? Den e buki di Hebreo ta bisa bo, el a firm'é ku su sanger. A mir'é? Ku su bida el a firma e kontrato aki. Dus tin un bida presioso, Juan tres dieseis ta mustra nos. Ban sigui avansá pa nos mira awe akinan. Oke, mi kier sa nos ta ku esaki tambe yera. Laga nos bulele, nos a papia di e sanger n'e kozein i nos a yega kinan, kinan nos a keda. E ta bisa, pasado i presente, Dios no ta kambia su forma di di traha i salba hende. Wak, atrobe, nos tin ku komprondé e dilema, e problema, e konflikto di e siglonan. Bo sa kiko e ta? Ta e lucha, manera nos ta lesa den Efesionan seis diesdos ei. Ta e problema ku a kuminsá fera piká drenta mundu. Ok, p'esei Dios a duna Moisés e santuario pa nos por komprendé awe e santuario kon e ta. Dus e santuario ta drenta ku sanger, kòrda bon, e ta drenta ku sanger. Santuario finalmente ta wòrdu shushá, manchá ku sanger ku ta piká. Ok, anto finalmente na final di e santuario kiko Dios ta hasi? Daniel ocho dieskuater, Purifikashon di e santuario. Ok, Daniel ocho, bo por lesa tambe partinan di dje i tambe Levítiko. Dus e ta purifiká e santuario. Di kiko? Di piká. E ta hasi un limpiesa di e santuario. Anto finalmente esei ta pa duna eigenlijk wak, manera e dia di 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 ekspiashon, manera ta yam'é na ingles, atonement, ta nifiká ta un ku Dios. Bo a mir'é? Dus piká, loke piká hasi den prinsipio, Isaías 59 versíkulo 1 ku 2, bo por les'é, e ta bisa piká a separá nos for di Dios. Oké? Anto p'esei e instalashon di e santuario, e dia di ekspiashon, anto kaminda Dios ta bai bira kiko bèk? Unu ku e pueblo. Dus si piká a separá nos for di Dios, oké? Anto e ora si Dios ta hasi un limpiesa di e santuario pa e eradiká piká, pa e saka piká, limpia piká, pone riba e e e e toro ei, e e esun ei, e Azazel ei, laga e bai den desierto ke ke pikánan tur di tur henter e aña ei, bai kuné den desierto, bai muri ayananan, finalmente ta nifiká ku Dios eigelijk a pordoná, limpia henter e santuario. Di kiko? Di piká. Pa e ora ei hende awor por tin relashon ku Dios. Anto ta esei foi Génesis te na Revelashon ta e konflikto. Bo no ta ripará awe ku nos problema ta piká? E lucha ku nos tin ta ta pa obedesé Dios. Bo mira ta esei ta e lucha ku nos tin. Pa hasi kos right, pa hasi kos korekto den bista di Dios. I hopi bia, manera Pablo ta bisa, Nèt e kos ku mi no ke hasi, t'esei mi ta terminá di hasi. O hende miserabel ku mi ta! Ken por libra mi di e kurpa di morto? Despues el a kòrda, e di, Wak, Kristu Hesus ta esun ku por libra mi. Anto e ora finalmente el a papia di e bida den karni ento e bida den spiritu. Bo a mir'el? Dus ku Kristu awo, Filipensenan kuater diestres, nos ta mas ku vensedor. Romano kapítulo ocho, versíkulo 37, tambe ta bisa bo nos ta mas ku vensedor. Bo a mir'é? Dor di esun ku hasi kiko? A stima nos. Dus p'esei awe nos ta bin bèk riba e parti aki pa bo komprendé un background di dikon e tema aki. Dus oke, nos ta mira na lens akinan riba pantaya, e ta bisa e seyo di Dios. Oke? Dus Dios ta bai seya nos pa ki motibu? Wak, ta bai bini wak mesun kos ku den e tempu Den Egipto, e pueblo di Dios, ora Dios bai saka e pueblo for Egipto, Egipto ta representá kiko? Sklabitut, piká. Anto e ora ei, manera nos a splika ayera, ku e, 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 laga nos bisa, e plaga final, ok, E di 10 plaga, esun final ku tabata morto dje primogénito. Anto e ora ei, finalmente mester a hunta e sanger dje kosein, ok, lo hunta un akinan, hunta un akinan, pakiko? Pa ora e angel di morto, e angel di destrukshon pasa, finalmente ora ke mira e kiko? E señal, ok, e sanger ta e señal, ora e mira esei, anto e ora ke ta hasi? E ta pasa e kas ei forbei. Pero tur kas ku no tin e señal, ora ku e angel di destrukshon, esta e angel di morto pasa, finalmente e hendenan eiden, e primogénito eiden, ta muri. Ta mesun kos awe. E seyo di Dios tambe ta. Pasobra kiko ta bai bin? E shete último plaganan bo ta haña den buki di Revelashon. Dus den e tempu ei, e plaganan aki finalmente lo no afektá ken? Esnan ku tin e seyo di Dios. Nan mira, dus ta e mesun kos awe, Dios ta yama pa kiko? Pa sali, i den e kaso aki no fo'i Egipto, pero fo'i kiko? Babilonia. Unda nos ta haña esei? Revelashon 18 i e versíkulo 4. E ta bisa bo, Sali fo'i dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den nan pikánan i risibí di nan plaganan. Dus awe nos no ta bai hunta kozein ku sanger, ok? Pero sí nos ta bai risibí kiko? Un seyo, di kual bo no ta bai mira ku wowo, pero Dios ta seya su yunan di pertenensia, seyo ku ta pertenesé, esaki ta di mi. Ok? Anto nada di esakinan lo no mishi ku esnan ku ta seyá. Anto nan lo pasa den e tempu di tròbel ei sin un mediador. Ok? Pero, manera ta bisa bo, loke ta hustu, sigui hasi hustisia. Si bo ta limpi, sigui ta limpi. Ok. Laga nos wak eu. Éxodo 12, 7. Ademas nan mester kohe un poko di e sanger, bo a mira awo? I pone esaki na e dos kozeinnan na banda i na esun ariba di e porta di e kasnan kaminda nan ta kome e lamchi. Ok, laga nos wak e otro e, e versíkulo 12 o di Éxodo 12. Pasobra lo mi pasa dor di e tera di Egipto riba e anochi ei. Wak awo. I lo mi mata tur primogénito na tera di Egipto, tantu hende komo bestia, i kontra tur e diosnan di Egipto, ok, lo mi ehekutá kiko? Huisio. Ami ta Señor. I e sanger lo ta un señal, bo mira e palabra señal ta bin dilanti awo, sanger ta kiko? Señal den e kaso aki, pa boso na e kasnan kaminda boso ta biba. I ora mi mira e sanger, esta e señal, lo mi pasa boso forbei, i ningun plaga lo no bin riba boso pa destruí boso dia ku mi dal tera di Egipto. Wawara. Nan por a bisa, esta yunan di Dios, yunan di Israel, por a bisa, ai, nos ta yu di Dios, nos ta den e kaminda di Dios, nos ta profesá e fe, ta nifiká ku nos un, ai, nos no mester hunta e sanger riba e kozein. Ok, dus nos, nos ta salbá kaba. Pero kiko Dios ta bisa? El a bisa e pueblo, Ha? E di ki pueblo den e ki hunta boso kozeinnan ku sanger? Dikon? Pasobra si mi pasa, anto mi mir'é, lo mi pasa boso forbei. Versíkulo 13 ta mustra nos. Anto e plaga lo no kue boso, ke men tur yu di Israel ku ta keda sin hasi esei, finalmente ta den problema. Ke anin kuente bo ta den iglesia o no, Si bo no ta obedesé Dios manera el a bisa, finalmente ta bai tin problema. Ok, dus Éxodo. Laat nos wak awo. Dus e kas sin señal di sanger ta nifiká den e kaso aki e marka dje bestia. Anto e kas ku e señal di sanger riba dje ta nifiká e seyo di Dios. Pasobra e kas ku no tin e sanger lo haña dje plaga, i e kas ku tin e sanger, e plaga lo pasa bai. Ok, laga nos wak awor kiko mas tin. E ta bisa, ora bo wak den e parti akinan, e ta bisa bo na e dos kozeinnan. Awor e pregunta ta, dikon el a bisa dos kozein? Dikon e bisa simplemente hunté ariba? òf abou òf den banda, dikon ariba anto ku den banda? Dikon el a menshoná ariba ku den banda? Laga nos wak. Anto e ta bisa e sanger komo señal. Nos ta bai wak e tiki mas aleu pa nos por komprondé dikon na e dos kozeinan i no na un so, i tambe dikon el a bisa sanger komo señal. Oke, laga nos wak un tiki mas aleu. E ta bisa asinki, Pues nèt ku promé ku Dios a saka su pueblo fo'i Egipto, Babilonia, oke, den otro palabra tambe simbolisá mesun kos, ok, den forma spiritual, e ta bisa esta liberá su pueblo for di sklabitut, ku ta nifiká piká, ok, Dios a duna su pueblo un identifikashon, no lubidá, dus ora ku Dios a bai libra nan, a, e éksodo, e exit, e salida, ora ku Dios saka nan for di Egipto, e ta duna nan kiko? Un señal. Anto e señal ei, Ah, ok, ta un algu ta identifiká e pueblo. Algu ku ora bo mir'é, bo ta bisa, no, esaki ta e pueblo di Dios. Ora Dios mir'é, e ta bisa, esaki ta di mi, e ta pertenesé na mi. Wak, e ta manera awe ora ku un hende kasa, no ta bèrdat? Ora ku un hende kasa, ke e ta duna promé? E ta duna un verloofring, ta bèrdat? Anto, despues ora ta kasa, ta duna un trouwring. E trouwring, lógikamente, nos tur sa, el a bini, nos ta bai den e historia awaki di renchi, pero djis e lokual ku nos konosé, ta ku finalmente e ta simbolisá, oke, mi ta kasá, mi ta pertenesé na e ekis persona i vise versa. Dus e renchi ora bo wak e, ta nifiká mi ta getrouwd, ta nifiká ku ei, mi ta bezet, kla, mi ta di ya, mi ta pertenesé na un hende kaba. Dus, abo tin keda afó. Dus den otro palabra, mesun kos, ora ku Dios duna e seyo aki, ta nifi òf e algu ta identifiká e akinan den su pueblo, ta nifiká yora ku esaki no ta di e otro diosnan, e pueblo aki no ta esun ku ta sirbi enemigu, e pueblo aki ta di mi. Awor wak ta sigui bisa. Algu pa distinguí ken ta su yunan berdadero i ken no. Wak awor. Pues Dios a duna un señal di kual mester a marka algun pa bida i otro pa morto. Den otro palabra, promé ku Dios saka su pueblo, Dios mester hasi e obra di seyamentu promé usando un señal fiho. Bo a mir'é? Awor kiko e ta? Na e dos koseinan i no na un so? Dikon? Kiko? Dus Dios mester hasi e obra di kiko? Seyamentu, e obra di duna e señal aki, un señal fiho promé ke saka su pueblo for di Egipto. Wak, manera Salomon ta bisa, Salomon tin un teksto ta bisa den e buki di Ekliastes. Nos wak kon e ta ponele. Nos bai den Ekliastes. Un rato asina, permití mi djis kue un rato, mi ta bul'é pasa bai aki. Ok, ya, mi yega aki nan. Bula Proverbio, warda mi kue, ok. Mi yega na Eclesiastes, bo ta pas'é bai tantu bia. Ok, versíkulo kuantu? Nos ta bai na versíkulo número nuebe. Ok, wak ta bisa. Loke tabata ta loke kiko? Lo ta. I loke wòrdu hasí ta loke lo wòrdu hasí. Asina anto, no tin nada nobo bou di solo. Wak, no ta por nada Revelashon dieskuater versíkulo seis ta yam'é e evangelio kiko? Eterno! Ora bo kohe Galatio unu versíkulo seis te ku nuebe, Pablo ta bisa bo no tin otro evangelio. Tur hende ku prediká un otro evangelio ku no ta esun, ku e sea, manera ta bisa den e versíkulo, ku e sea maldishoná. Oke, ta bisa bo si un angel mes baha i prediká un otro evangelio, ke sea maldishoná. Ke men, den otro palabra, nos tin ku tuma e palabra di Dios manera ta, sin buta òf sin kita tambe for di dje. Oke, laga nos sigui bai rápidamente. E ta bisa, Kon Beibel mes ta klara su mes? Ban wak awo. Éxodo 12, 13. E ta bisa, I e sanger lo ta kiko? Un señal pa boso na e kasnan kaminda boso ta biba. I ora mi mira e sanger, lo mi pasa boso forbei, i ningun plaga lo no bin riba boso pa destruí boso dia ku mi dal e tera di Egipto. Wo. Versíkulo 7. Nos ta bai bèk den mesun Éxodo 12, versíkulo 7. Ademas, asina ta bisa, ademas, nan mester kohe un poko di e sanger i pone esaki na e dos kozijnnan. Kuantu kozijn? Dos kozijnnan. Anto e bisa, na ka, na banda i na esun ariba di e porta di e kasnan kaminda nan ta kome e lamchi. Awor, ban wak algun puntonan klave. Dus e ta papia den e versíkulo 13, e ta papia di kiko? Señal. E sanger ta e señal. E ta papia di kiko? Dos kozijn, banda i ariba. E ta bisa plaganan lo no kue esnan ku tin kiko? E señal. Awor, manera nos a resa awor, ku e e kosnan ku a pasa den pasado lo ripití bèk. Wak, laat mi pone asina aki. No lubidá ku Tèstamènt Nobo a wòrdu skibí ku e pensamentu, e base di Tèstamènt Bieu. Dus Tèstamènt Nobo, loke nos ta mira den Tèstamènt Nobo ta kiko? Kumplimentu di sierto kosnan den e ministerio di Hesus, den e e segun e kalendario hudiu. Por ehèmpel, fiesta di Pentekostes, promé frutanan, etc. Bo ta mira e kumplimentu den e Tèstamènt Nobo. Den otro palabra, pa Tèstamènt Nobo ta un revelashon nobo. Ok? Awor, dus tur lokual ku nos ta mira den Tèstamènt Nobo, den e buki di Revelashon vooral tambe, nos ta mira kon ku su base ta Tèstamènt Bieu. Dus ora ku nos studia kiko e evangelio ta, nos tin ku hañ'é bèk den Tèstamènt Bieu i mira kon e revelashon di Tèstamènt Nobo ta amplia e kosnan skibí den Tèstamènt Bieu. E ta mustra nos den un forma mas amplio pa nos por komprondé, Ah, oké, ta esaki ta su kumplimentu. Ah, asina ta tuma lugá. Oh, ta asina ta bai tuma lugá. Dus, den otro palabra, Nunka no añadí, manera Hesus a bisa den Revelashon 22, nin kita afó. E mesun forma ku Dios a salba den pasado, e mes un forma, wak, kita e kos. E enemigo ke laga nos pensa awe ku tin un modèl nobo di salbashon. Un modèl nobo. De bèrdat, anterior bo ta kita bo bista fo'i loke sosodé den pasado. Anto ora bo ta bay busca otro cosnan pa bo mira, pa wak an, mi tin cu haci esaki pa Dios salba mi, of mi tin cu wak esaya pa Dios salba mi, siendo cu tur cos ta para skibi, Eclesiastes unu nuebe. Anto wak con Pablo ta bis'é aki nanan, djis pa mi por confirm'é cu un texto mas, Prome Corintionan, a, capitulo dies, wak con e ta pon'é aki nanan. Prome Corintionan, bo por resa hasta Hebreonan capitulo cuater. Pero laat mi kue Promé Korintionan pa nos mira kon Pablo ta pon'é akinanan. Wak ku e ta bis'é. E ta bisa asina aki, um, laat nos kue um, versíkulo 6, laat nos kue versíkulo 6. E ta bisa, awor e kosnan aki a sosodé komo kiko? Ehèmpel pa nos, pa nos no tin deseo pa kosnan malu manera nan tabata tin. No sea adoradó di ídolo, manera algun di nan tabata ta. Manera ta pará skibí, E pueblo a kai sinta bou pa kome i bebe i a lanta para pa gosa di nan bida, i na i no laga nos kometé inmoralidat seksual, manera algun di nan a hasi i 23,000 a kai di un solo dia. No laga nos tenta Señor, manera algun di nan a hasi i a wòrdu destruí dor di e kolebra, i no murmurá, manera algun di nan a hasi wòrdu destruí dor e destruidó. Awor, versíkulo 11, e kosnan aki a sosodé ku nan komo un ehèmpel i nan lo wòrdu skibí komo kiko? Un spièrtamentu riba kendenan e finnan di e siglonan a bin. Pa mir'é, dus loke a pasa a sosodé komo un ehèmpel pa nos awor. Nan ta un ehèmpel. Ora nos wak, ah, okey, wak kiko a pasa ku rei Saul. Ok? Wak kon Dios a bandon'é. Un tempu e Dios a skoh'é, pero finalmente el a keda hasi su kurason. Wak ke a pasa ku Fárao. Pero wak Moisés. Ah, wak el a skohe, el a skohe e mihó parti. Hebreonan 11 ta splikaba di Moisés. Ah, wak Enok, el a kana ku Dios. Wak Noe, el a kana ku Dios. Ke men, den otro palabra, loke a sosodé den pasado ta un lès pa nos ku ta biba den e tempu aki. Dus simplemente studia Testament Bieu ta duna bo un komprondementu di e forma ku Dios ta bai salba nos i kiko e evangelio ta eserá. Ok, dus, nan nos pone asina aki, mesun kos ku den e Éksodo, den e salida, Dios ta tin ku buta kiko? Un señal. Awe, mesun kos, den e salida, Dios ta bai pone kiko? Un señal. A mir'é? Ok, laga nos sigui. Anto di bisa yori kiko tambe a wòrdu usá komo señal. Éksodo 31, 12. Wak awor. I Señor a papia ku Moisés, bisando, Ma pa loke ta bo, papia ku e yunan di Israel, bisando, Siguramente boso mester hasi kiko? Warda mi sabatnan. At'e problema, no ta bèrdat? Ora bo papia di sabat, algun hende ta bisa, No, no, lego mai e aki. Sabat no. Ok, pero nos a splik'é ampliamente ku sabat ta den e mandamentu i e mandamentu ta den e lugá santísimo. Ta nifiká, Santiago 2:10 tambe nos ta papia di dje, ta nifiká ku un hende ku ninga e sabat, ok, e ta den piká. Dikon? Pasobra 1 Juan 3:4 ta bisa bo, esun ku fa, no, e ta bisa bo, piká ta kibramentu di lei. Ok? Piká ta kibramentu di lei. Santiago 2:10 ta splika nos ku esun ku faya ku unu a faya ku kuantu? A faya ku tur. Anto nan ta 10 na tur. Dus den otro palabra, tur 10, ok, ta vigente, skibí riba tablanan di piedra ku no por veeg, ok, hinká den e arka di testimonio, ok, seyá ku un tapa, ok, ku dos kerubin riba dje, i finalmente esei ta e, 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 laga nos bisa e forma, e kara, laga nos bisa asin ki, e, e, e kual Dios ta basa su huisio riba dje. Wak mire, pasobra e, wak, Hesus ta den, ekspiando, ok, ku su sanger, no ku sanger di kabritu òf bisé, pero el a drenta, Hebreo 7, el a drenta ku su mes sanger, anto su sanger ei finalmente ta ora ku, pasobra nos ta peka kontra Dios, kontra Dios su mandamentu, i e ora ei finalmente ora mi ku bo faya, anto un hende bisa no, mi no ta aseptá esaki den e lei, òf esei no, Esaki sí òf esei a wòrdu klabá na krus, esaki sí, finalmente bo ta bèña bo ku fayo, manera nos a trat'é kaba. Daniel kapítulo 5. Ta p'esei nos tin ku aseptá tur e dies mandamentunan komo vigente den e lei di Dios pasobra niun no por kambia. Ora bon, Dios ta Señor di Sabat fe promé ku piká drenta. El a instituí e Sabat. Ke men Sabat no tin nada di aber ku, wak, ku, ku finalmente e, e tin un otro aplikashon, pasobra e tin di aber tambe ku redenshon. Ok, p'esei bo ta haña den Éksodo 20, den e versíkulo 1 en adelante, bo ta mira tambe ku redenshon. Pero e promé parti di e Sabat tin di aber ku kiko? Kreashon. Kon Dios a krea hende, kon Dios a krea shel i tera, laman, fuentenan di awa, e bestianan, e mata, e loke sea. Finalmente Dios ta nos Kreador. Anto e ta Kreador promé ku piká. Promé ku nos kon, mundu konosé piká, mundu konosé e parti dushi promé. Dus, Sabat no tin nada di ber ku pasobra piká drenta. Anto aña awor aki mester wòrdu klabá na krus. No, no, no. E ta te promé ku piká drenta. Bo por lesa den Génesis 1 i 2 versíkulo 1 te ku 3. Ok, laga nos sigui. I ora e ta bisa, mi ta bai bèk atrobe, i Señor a papia ku Moisés bisando, Ma pa loke ta bo, papia ku e yunan di Israel bisando, Siguramente boso mester wara mi sabatnan, pasobra kiko? Esaki ta un señal entre ami i boso durante tur boso generashonnan. Wak. Egipto a wòrdu kastigá pa kiko? Pa tur e diosnan ku e ta sirbi. Pa Egipto ta den piká, e ta leu fe Dios. Ok? Babilonia moderno, spiritual, leu fe Dios, tantu Dios. Anto yori e Sabat ta loke ta distinguí e Dios berdadero for di tur e otro diosnan ku final no ta nada, pasobra tur ta bin link bek na Lucifer ku ta Satanas. Ok? Dus e Sabat awo, e wardadónan di Sabat, p'esei Dios a bisa mester warda e Sabat, pasobra e wardadónan di Sabat ta esnan ku ta rekonosé e Dios berdadero, e Kreador, esnan ku ta adorá e Kreador ei, ta nan ta warda e Sabat, pasobra e Sabat ta un señal di e Dios Kreador. Génesis unu, Génesis dos, bo a mir'é? Anto e otronan den Egipto, Egipto, ta sirbi yen otro dios ku no ta e Dios berdadero. Dus kiko tabata distinguí e pueblo di Dios, e yunan di Dios, for di e yunan di Lancia mira e kaso aki di piká di Egipto, tabata e Sabat den e kaso aki. Dus por a ripará bo, ok, ah, esei ta e pueblo ku ta warda e Sabat. Ok, dikon nan ta warda e Sabat? Ah, ok, pasobra e Sabat ta un, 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 laga nos bisa, un memoria konmemorativo di kreashon. Dus, a ken a krea? Ante Dios, ah, ok, dus e Sabat ta hiba bèk na e Dios Kreador. Bo a mir'é? Anto esei tabata e señal aki ku tabata distinguí nan. Wak awo. E ta bisa, p'esei el a bisa, Seguramente boso mester warda mi sabatnan, pasobra esaki ta un kiko? Un señal entre ami i boso durante kiko? Tur boso generashon. Pa boso por sa ku kiko? Ata e versíkulo mes ta bis'é, Pa boso por sa ku ami ta Señor, kende ta santifiká boso. Versíkulo dieskuater, P'esei, p'e rason ei, boso mester warda dia di sabat, pasobra e ta santu pa boso. Esun ku profané mester wòrdu matá sigur, pasobra ken ku hasi kualke trabou riba e dia di sabat mester wòrdu kòrtá kitá for di meimei di su pueblo. Oke, kiko e sabat ta? E ta bisa bo e sabat ta santu. Wak awo. Lain bai ku bo den Romano kapitulo shete wak pa bo komprondé awe, oyente televidente. Ok, kiko nos ta studiando akinanan? Nos ta studiando pa nos komprondé so awe tin hopi hende por ta ta trata nan ta kohe un par di versíkulo pa mustra bo, ah no, sabat ta kohe hudiu. Ok, pero nan no ta komprondé ku Éksodo 31 ta bisa bo e sabat ta un señal ku ta distinguí eigenlijk e yunan di Dios versus e yunan di hende. Génesis kapítulo 6. Ok, wak awo. Romanos 7 i e versíkulo kiko? Laga nos bai den versíkulo, la mi kue e vers pa mi por mustra bo bèk lokual ku nos a lesa awor. Laga wak. Sí, versíkulo 12. Romanos 7, 12. Ok, dus la mi kue djis e teksto bèk atrobe. Ke ta bisa kinanan? Ku e ta bisa bo den versíkulo 13 di Éksodo 31 ku pa nos warda e sabat, pasobra e Pa boso sa ku ami ta Señor kende ta kiko? Santifiká boso. Oke? Dus e sabat aki nanan, Dios ta esun ku ta santifiká boso, p'esei nos mester warda e sabat ku ta mustra bèk na e Dios ku ta santifiká nos. Oke? Esun santu. Anto p'esei el a bisa, e p'esei boso mester warda e dia di sabat pasobra e ta kiko? Santu pa boso awor. Romanos shete, 12, wak e ta bisa, Asina anto lei ta kiko? Santu. I e mandamentunan ta kiko? Santu, hustu i bon. E sabat ta santu? Sí. E Dios ku a krea e sabat, a instituí e sabat, mihó bisa. E ta santu? Sí. E versíkulo ta bis'é. Éksodo 31, 13, Éksodo 31, 14. Dus e ta klòp loke Pablo ta bisa kinan den Romanos 7, 12, ku e lei ta santu. Pasobra kada un di e mandamentunan aki ta santu. Wak, si un hende bisa awe, Ku esaki no ta konta mas. Òf esaki den e lei, ai no, esaki no. Anto ora e ta kitando for di e santidat ku Pablo papia di dje, ku Dios a bisa e pueblo di dje, e ta kitando for di dje, ta nifiká e ora ei kitando e santidat ki ta bini, piká. Anto den piká bo no por, nos no por salba den e modèl ei. A mir'é? A mir'é si e tòg pa nos mira Revelashon bintidos. Ok, Revelashon bintidos, versíkulo diesnuebe. I si un hende kita for di e palabra di e buki di e profesia aki, Dios lo kita su parti for di e palu di bida i for di e stat santu, kualnan ta pará skibí den e buki aki. Ta mir'é? Dus finalmente, ora ku e buki aki tambe, den Revelashon tambe, tin un adorashon ta tuma lugá. Anto ora nos kita for di dje, Dios tambe ta kita nos parti. Mira ke men awe, Dios no ke esei. Ta p'esei ke ta bisa, ora Dios ke sigurá nos pa kiko? Bida eterno. P'esei ta bisa, no kita, no pone, Pasobra mi ke sigurá boso, p'esei nos tin e Bijbelstudienan aki, pa nos por komprondé eigenlijk e obra di Dios ke ta hasiendo pa nos. Wak au, versíkulo diesinku, Seis dia di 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 trabou, òf seis dia trabou, òf seis dia boso mas mag hasi, òf trabou mag wòrdu hasi, ah, oke, wou si. Ma e di shete dia tin un sábado di sosiegu kompletu. Wak awo. Santu na Señor. Bo a mira awo? Sabat santu na Señor. Sosiegu santu. Ok. Ken ku hasi kualke trabou riba e dia di sabat mester wòrdu matá sigur. P'esei e yunan di Israel mester wara sabat, pa selebrá sabat durante tur nan generashon komo un aliansa perpetuo. E ta un kiko? Awor ta bini atrobe, versíkulo diesshete. E ta un señal. Kiko ta e señal? E sabat. E ta un señal entre ami i e yunan di Israel pa semper. Pasobra den seis dia Señor, awor ta bini den e ta kue Génesis, ok? E relato di kreashon. Pasobra den seis dia Señor a traha shel i tera, ma riba e di shete dia El a sosegá i a keda refreská. Bo a mir'é? Dus, e Sabat unda ta hiba bo bèk? Na e Dios Kreador. That's it. Wak, e ta simpel. No mester si'e kompliká. E Sabat ta hiba nos bèk. Ah, oké. Nos no a bin di evolushon. Ah, nos un bin di makaku. Nos un bin di nachi ku nai. Nos a bin di un Kreador. Ok? Nos a wòrdu kreá riba e di seis dia. Promé ke esei Dios a krea animal, promé ke esei Dios a krea e e e vegetal, e matanan, etcetera, etcetera, luna, shelu, solo, dus etcetera. Dus ora bo wak, nos a bin di un Dios kreador. Anto ta esei ta distinguí nos for dje yunan di hende. Bo mir'é? Ok, ban sigui. E ta bisa e ora ei, Dikon na e dos kozeinan i no na un so, i e sanger komo señal? Ok, nos ta mira tambe awe, wak awo. E Ezekiel 20, versíkulo 12, wak awo, ke ta bisa? Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un kiko? Un señal entre ami i nan, wak ke ta sigui bisa awo, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Dus e Sabat, ah, den, den ora ku e yunan di Dios tabata wara e Sabat, ke ta bisa humanidat? Ku ami ta Señor. Bo a mir'é? Simpel. Wak awo. E ta bisa versíkulo 20 di Ezekiel 20, Santifiká mi Sabatnan, i nan lo ta un señal entre ami ku boso. Mira e fásil! Pa boso por sa ku ami ta Señor boso Dios. Ma mira ke men e Sabat ta pa kiko? Boso por sa ku ami ta Señor boso Dios. P'esei Dios a bisa santifiká e Sabat. Kiko mas hende ta hasi riba e Sabat? Laga nos kue den e buki di Isaías ya ku nos ta te akinanan awe. Ok, so awe tin hopi kontraversia rondó di e asuntu di Sabat aki. Ok? Un bia un hende kue tantu versíkulo. E di ku mi Steven wak aki. Sabat nos un mester wara sabat. Kue tantu vers, tantu vers. Ora mi a sinta lesa tur e versíkulonan ei, ta un kos so mi por a puntra. Ta ki bo ke bisa mi ku e versnan ei? Pasobra niun ta bisa bo pa no warda sabat. De bèrdat? Niun ku a wòrdu kohe. Ok. Isaías 6, 6, 23. Of laat ons kohe fe versíkulo 22. Ya nos ta kohe un tiki mustrando lokual ku Ezekiel i Éksodo 13 tambe bisa nos. Wak awor. Pasobra meskos ku e shelunan nobo i tera nobo ku lo mi traha lo permanesé mi dilanti, Señor ta deklará, asina boso desendientenan i boso nòmbernan lo permanesé. Dus den otro palabra, Dios ta hasi kiko? Renová e kreashon. Pero, pa e renová e kreashon mester tin un señal. Ok? Mester tin un grupo ku ta pertenesé na dje. Mester tin esnan awor ku a sigurá nan mes den e sanger di Hesus pa bida eterno. Ok? So a Dios no ta bai tra un renová òf restourá e mundu aki anto pone e mesun maldat den dje bèk. E ta bai hasié. E ta pone esnan ku vense awor, si nos ta na bida den e último tem, si nos keda na bida te na e momento ei di e gran tribulashon, ok, nos lo haña souiso e seyo, nos lo pasa den e tempu di tribulashon i finalmente nos lo haña viktoria riba e bestia i su imágen i riba e number di su nòmber. Wak awor. E ta bisa versíkulo 23, I lo ta di luna nobo pa luna nobo. Na spañol ta bisa bo de mes en mes, dus di luna pa luna. Ok. Anto e ta bisa bo i di sabat pa sabat ku henter humanidat lo buig mi dilanti, Señor ta bisa. Ok? Dus, e sabat tambe ta bay hiba na kiko? Adorashon. Anto den e tera nobo, nos lo sigui adora Dios, e Kreador. Ok? Wak awor, ban sigui. E ta sigui, e ta, e ta hopi simpel. E ta bisa yora ei, pues, e sabat ta un señal ku ta mustra ken ta Dios. I tambe e ta mustra kiko? Santidat. Wak, hopi bia atrobe, hopi bia hende ta bringa ku e sabat aki. E bolbe bisa atrobe, ku e un kantidat di versíkulo ku no ta bisa e kos ku e ku nan ta bisa ke ta bisa ei. Ok? Nan ta ku e versíkulo siendo ku wak, Dios ta un Dios santu. Nos ta bai studia santidat tambe. Ok? Dios ta un Dios santu, anto e sabat ei ta mustra bek na nos Kreador, ku ta un Dios santu. E ta mustra bek na e Dios berdadero ku nos tin ku adorá. A mir'é? E ta mustra ken Dios ta. Ta nifiká eri, si nos ta bisa ku e sabat no tin mester, e tabata pa hudiu, ta nifiká ku awe eri no tin un Dios santu mas. Ta mir'é? Nos a kita for Dios su santidat e ora ei. I awe nos no sa ken Dios ta. Dikon? Pasobra e Sabat tambe ku ta mustra nos na e Kreador, finalmente nos a bisa un tin mester. Anto nos ta mira eigenlijk ni tampoko e santidat di Dios. Ke e Sabat ei finalmente e tin un nifikashon hopi profundo. I mi ta bisa hopi bia, mare hende, mare e hendenan ku ta papia kontra di e di kuater mandamentu skibí ku e dede di Dios, Éksodo 31, 18, riba dos tabla di piedra, den e kaso aki riba e promé tabla, e di kuater mandamentu, Éksodo 20, versíkulo 8, ta te 11, ora ta skibí nan, finalmente wak, Dios wak sin hende por a Smak e sabat manera mester ta, mi ta magina mi tur hende na mundu lo a ward'é. Pero, e enemigo atrobe. Ah, Revelashon 12 ta bisa nos ku diabel a gaña henter mundu. Juan ocho 44, Ta tin mentira. Pa nos komprondé awe ku diabel ke kita e santidat fo'i su sabat. E ke kita e echo di ken Dios ta. I hiba nos na otro diosnan. Wak awor. E ta sigui bisa e ora ei. Nos ta bai seki terminá pa nos sigui ku e part 28. E ta bisa kon Beibel mes ta mustra òf kon Beibel mes ta klara su mes. Wak awor. Pues e Sabat ta un señal di santifikashon i nos mester ta santu den bista di e Dios Santu. Alright? Pues e Sabat ta un señal ku ta mustra ken Dios ta òf ken ta Dios i tambe e ta mustra su santidat òf santidat. Anto e ora ei finalmente nos lo komprondé eigelijk awor, i nos ta bai komprondé tambe miéntras ku nos ta sigui ba den e tema. Wak, Sabat atrobe, mi ta bolbe bisa atrobe, e Sabat Dios a pon'é pa ta un bendishon pa humanidat. A mir'é, ta awe hende kue e kos dun'é un mal nòmber, un mal eksperensia, pero e ta un bendishon. Wak, laat mi na un versíkulo. Um, Isaías. Wa, wa, wa un bendishon ku Dios ta duna nos. Den e buki di Isaías. Mi wak si ta Isaías. Ok, Isaías 58. Wak, wak o. Uh, versíkulo 13. Wak. Si riba dia di sabat boso warda boso pia, of boso Riba dia di Sabat bo warda bo pia di hasi bo mes gana i riba mi dia santu. Warda un ratu. Ta tin un apòstel ku a bisa ku e tabata den spiritu riba un dia? Nos wanta un ratu. Nos kue, despues nos ta bai kue. I si riba dia di Sabat Bo warda bo pia di hasi bo mes gana, wak awor, wak e, wak e sigui bisa, i riba mi dia santu, dus ki dia e Dios a yama santu? E sabat, e di shete dia. El a bisa ta su dia santu. Ke men, atrobe la en bole desé, si riba dia di sabat bo warda bo pia di hasi bo mes gana, wak e sigui bisa awor, Riba mi dia santu. Atrobe, dus, e versíkulo ta duidelik ku Dios ta yama e di shete dia, e Sabat, su dia. Anto no kualke dia, su dia kiko? Santu! Wak awo. Djis tene kinan, anto ban ku mi den Revelashon, versí kapítulo unu. Laat nos wak kon Beibel ta ponele di un forma masha simpel men. Wak awo. Um, ok, versículo 9. Revelación 1, 9. Vamos con 9, 10. So, no, versículo 10 se da. E ta bisa, Ami, Juan, boso ruman i co-participante den tribulacion i den e reino i den e reino i e pasenshi di Jesucristo, tabata kiko? Riba e isla ku yama Patmos, pa motibu di e palabra di Dios i e testimonio di Hesus. Sa kòrda bon, el a wòrdu bentá riba e isla di Patmos, bèrdat, manera el a bisa, pa motibu di e palabra i pa motibu di Hesus. Oké. Versíkulo dies, Riba dia di Señor, Wak e-o, Mi tabata den spiritu, i mi a tende mi tras un bos duru manera un zonido di trompèt. Mi a tende un hende, un bia un saserdote katóliko, el a kohe e versíkulo aki. El a kohe Revelashon unu shete, ok? El a kohe Revelashon unu dies, sorry. E dia te Juan haña vishon riba djadumingu. Bo sa, anto e kohe ta tristu. Boso e versíkulo no ta bisa djadumingu. Na mi bo lele esei atrobe. Mi por kue video mustra bo kualke dia kon e hende ta bisa e koi. Pa bo tende, pa bo no kere ku ta mi ta gaña, ta kue kek, no. E hende, e saserdote katóliko, e ta grabá riba YouTube. El a el a kue e versíkulo dies i el a bisa ta djadumingu. Kaminda e versíkulo no ta bisa no djadumingu. Wak e ta bisa, Riba dia di Señor. Esei e versíkulo ta bisa. E no ta papia di nada otro, pero ora ku bo mira skibí dia di Señor, anto bo bai Isaías, kita e atrobe, Isaías 58, 13, ke ta bisa, Si riba dia di Sabat bo warda pi, bo, bo pidi hasi bo mes gana, riba mi dia santu. Ke men wak? Beibel ta mas kla. Simpel, simpel. Ke men Juan haña vishon riba Sabat, riba dia di Señor, anto kinanan mes a tigi? Ata akinan, Isaías 58. Kaminda mi dede ta akinan, versíkulo 13. Ban mira? Anto e ta sigui bisa, I si bo yama dia di sabat un delisia, e dia santu di Señor onrabel, i si bo onra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser i dor di no papia bo mes palabra, wak awor, wak awor, i e ora ei lo bo tin kiko? Delisia den Señor. I lo mi hasi bo kore riba e alturanan di e tera, i lo mi alimentá bo, manera ta bisa kinan, ku e herensia di bo tata Jakòb, pasobra kiko? Boka di Señor a papia. Lami na bo mas vèrs. Promé Juan kapítulo sinku. Anto e bo mira ku wak tur loke hendenan ta bisa ku di sklabitut, ku kiko, ku sabat ta pa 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 sklabitut, ku Israel. Laga mi bisa bo ku e hende no a komprondé sabat. Esei ta bisa ku ei. Ora bo komprondé sabat ku ta mustra bo na ken Dios ta, e santidat di Dios i ku ta ku e Kreador ke tin un relashon personal ku nos. E ke hiba nos den un adorashon di konse ken e ta. Ha? Anto esei ta e sabat, rekonosiendo e Dios ku a krea shel i tera. Wak awo. Promé Juan sinku, e ta bisa, Ken ku kere ku Hesukristu ta nansí di Dios, i ken ku ta stima e Tata ta stima e Yu nansí di dje. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta stima e yunan di Dios, wak awor, ora nos stima Dios i ta kumpli ku su mandamentunan. Wak awor, versíkulo tres, Pasobra esaki ta e amor di Dios, ku nos ta warda su mandamentunan. Versíkulo kuater, Pasobra tu, no, m'a bula un kos, versíkulo tres, ban bèk, Pasobra esaki ta e amor di Dios, kòma, ku nos ta warda su mandamentunan i su mandamentunan no ta pisá. Versíkulo kuater, Pasobra tur loke ta nansí di Dios ta vense mundu, i esaki ta e viktoria ku a vense mundu, nos fe. A mira awor televidente, oyente, ok, nos ta bai terminá, nos tin hopi di cover, pasobra ainda nos no a kaba di yega na e nifikashon kompleto di eseo. Pero awe mi mester para ketu riba esaki. Dikon? Pa bo por komprondé awe ku bo tin ku siña stima Dios. Den e kaso aki, Juan dieskuater, versíkulo diesinku, ke ta bisa nos akinan. Laga nos kue rápidamente Juan dieskuater i e versíkulo diesinku. Wak ke ta bisa akinan. Te aki, Hesus ta primintí e spiritu santu. Versíkulo diesinku, Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Ki bunito, no ta berdad? Promé Juan capítulo 5, nos a resé, vers 1 te ku 4. Promé Juan, um, sorry, Juan 14, 15, nos a lesé. Isaías 58, 13, ke men wak, e final, no? Dios eigenlijk, wak, su amor, um, te tin un versículo mi kier a kue, toch pa boso por comprendé. Ban Juan 15. Ban Juan 15 pa bo por comprendé un tiki mas ayá. Wak, versíkulo nuebe. Meskos ku e Tata a stima mi i ami tambe a stima boso, keda den mi amor, loke Hesus ta bisa. Wak awor. I si boso warda mi mandamentunan, oké, boso lo keda den mi amor, meskos ku mi ta warda e mandamentunan di mi Tata i ta keda den su amor. Versíkulo diesun, E kosnan aki mi a papia ku boso, pa mi goso por ta den boso i boso goso por ta kompletu. Diesdos, Esaki ta e mandamentu ku ku boso, esaki ta mi mandamentu, ku boso stima otro meskos ku ami tambe stima boso. Nun hende no tin un amor mas grandi ku esaki, ku un hende ku ta duna su bida pa su amigunan. E ta sigui bisa, Pero akinan bo ta mira e mandamentunan, ku no ta solamente e dies mandamentunan, ok? Pasobra tambe Dios a duna puntonan importante tambe ku ta mandamentunan, ok? Pero e dies mandamentunan, Si nos papiando di esei spesífiko awoki, e 10 mandamentunan ta e amor di Dios. Ok? E karakter puro di Dios. Skibí. Ok? Pero Dios ke no pa nos wak solamente loke ta skibí, sino e spiritu di e lei. E e nifikashon eksakto ta e manifestashon di Dios su amor. Ora ku Moises a bisa Señor, "Mustra mi bo gloria." Dios di, "Ok, no por mira mi i keda na bida." Ok, ata un splet di baranka einan. Bai den i lo mi tapa nan i lo mi pasa. Anto ora mi pasa, lo mi mustra bo, lo bo mira solamente un parti di mi, mi lomba, so un pida chikí. Anto Beibel ta bisa nos ora ku Dios tabata pasa, e tabata proklamá e palabranan aki pa Moises tende. Anto kiko tabata ta? E tabata e karakter di Dios, miserikordioso, bondadoso, ku Dios ta pordoná, ku Dios ta miserikordioso. Ke men di, di otro palabra, e bondat. Señor di, "Mi ta tapa bo i laga mi bondat pasa bo dilanti." Ok? Mi ta laga mi karakter pasa bo dilanti. E santidat di mi pasa bo dilanti. E echo no tabata simplemente e lus. Ok? E brio, sino e puresa di Dios. Ah, e karakter puro i santu di Dios. Anto, p'esei, Dios a duna nos e sabat tambe. Pasobra ideanan finalmente ta bisa e ta mustra Dios su santidat. E sabat ta pa nos wòrdu santifiká pasobra e Dios ku a krea nos ta santu. A mira, laga nos kue, ku e último versíkulo ya nos sera nan. Nos kue Éxodo, sorry, Génesis 2, versíkulo 1 te 3. Papiando di sabat, nos kue Génesis 2, 1 te 3. Wak. Asina e shelunan i e tera keda kla i tur nan ehérsitonan. I riba e di 7 dia, Dios a kaba e trabou ku el a hasi. I riba e di 7 dia el a hasi kiko? Sosegá di tur su trabou ku el a hasi. I ora e Dios a bendishoná e di 7 dia. Bo a kaba? Ki mas? I a santifik'é. Pasobra riba e di 7 dia ei, sorry, el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. Di otro palabra, Dios a buta e sabat einan. Anto el a lag'é un dia, el a instituí akinan, pa asina e humanidat, Isaías 56, versíkulo 22, 23, pa nos humanidat pa bin su dilanti. Buig su dilanti komo Dios kreador, ah, di shelu i tera, laman i tur loke tin den nan. Dios pa nos baha abou rekonosé e komo Dios berdadero kreador. Pero no solamente un adorashon laf, un adorashon seku, sino un adorashon di kurason, spiritu i bèrdat. E sabat ta mustra nos eigenlijk ken Dios ta. E santidat di Dios. Hamas i nunka, ora nos komprondé e sabat, nos lo ke stòp di ward'é. Problema ta ku hopi hende ta ninga e sabat, pasobra al final nan lo ninga Dios tambe. So nan ta tin un konosementu di e Dios berdadero. Laga nos wak tòg Revelashon 4, djis pa nos wak e parti santidat pa nos por klousura. Revelashon 4 i tambe den Revelashon 5. Laga nos skohe Revelashon 4. Ban wak kon e angelnan aki, wak, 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 wak kiko un Dios santu, wak kon e tabata wòrdu adorá. I ta wòrdu adorá ketu bai. Wak e ta bisa, versíkulo 8. I e 4 kriaturanan bibu, kada un di nan ku 6 hala, ta yen di wowo tur rònt i paden, i di dia i nochi ki nan hasi? Nan no a stòp. Nan mir'é? Di dia i nochi nan no stòp di bisa kiko? Ki nan no stòp di bisa? Santu, santu, santu ta Señor Dios, e Todopoderoso, esun ku tabata, esun ku ta, i esun ku ta bin. Wak awo, nan skip bai um, no no, nan skue kompleto, versíkulo 9. I ora ku e kriaturanan bibu ta duna kiko? Gloria i honor i gradisimentu na esun ku ta sintá riba e trono i na esun ku ta biba pa semper i semper, i 24 ansianonan lo tira nan kurpa abou dilanti di esun ku ta sintá riba trono, i kina hasi? Nan a adorá esun ku ta biba pa semper i semper. Wak e ta bisa, I lo tira nan korona abou dilanti di e trono, bisando, Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, pa risibí gloria, onor i poder, pasobra wak awor, awor, awor ku ta bin, pasobra abo a krea tur kos. Bo a mir'é? I pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Ki tremendo awe, no ta bèrdat? Aki nan nos ta mira e prinsipio di e Sabat. Nos ta mira dikon Dios a inkluí e Sabat den e Dies Mandamentu, pa nos por yega na e eksperensia di e 24 ansiano i e kriaturanan bibu aki, na adorá Dios i bis'é, Santu, santu, santu ta Señor e Todopoderoso, abo ku a krea tur kos, i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Awe televidente i oyente, hopi kos mas nos por bisa, pero awe baña un ñapa, vamos yam'é asini, di dikon Dios ta duna nos e señal di e Sabat, pa mustra nos awe kon grandi e ta. Pero, no solamente e Sabat riba su mes. Sin ta nada riba su mes, ta un dia riba su mes. Pero ora finalmente ta wòrdu konektá ku e Dios berdadero. Marcos 2, 27 i versíkulo 28. Ok, bo por les'é, despues nos lo bai kue den un otro dia. Pero ok, e mester wòrdu konektá na e Dios berdadero, Kreador. Anto e ora ta un nifikashon i no hiba nos e ora ei den kiko? Un adorashon den spiritu i bèrdat. Televidente awe i radio oyente tambe ku ta skucha nos riba e kanal Ainda Tin Speransa. Ok, anto finalmente awe nos a toka un parti di e tema kinanan, manera nos ta mir'ele. Ku ta mustra nos ku Sabat ta un señal di santifikashon i nos mester ta santu den bista di e Dios Santu. Pues e Sabat ta un señal ku ta mustra ken Dios ta i tambe e ta mustra santidat. Ok, otro si otro ya mi ta kere djaluna nos lo toka e ora ei e part 28 di e tema i nos ta bai koba mas den e parti di e seyo aki, e señal aki, e marka aki. Nos ta bai ba den e seyo un tiki mas profundo pa nos por komprondé dikon Dios ta wantando e kuater bientunan i kiko ta Dios su plan pa ku humanidat. Awor, esaki mi ta bai terminá kuné. Joel 2, 28. Ta asina ta bisa? Joel 2, 28. Kaminda ta bisa, Plannan mi tin pa ku boso. No plan pa kiko? No plan pa kalamidat, sino pa kiko? Prosperidat. Ok? Plannan pa nos tin un futuro briyante. Ok, laga mi wak un vers kapítulo e bai skonde. Uh, nos wak un el a bai. Versículo aki ta skonde kada be pa mi aki. Uh, no, te sei no, te sei, te sei. Anyway, el a sali for mi mente awaki, de Joel 2. No, Joel 2 ta bisa sker bo kurason, bera. Bees ta bruando dos ko. Sa ta Jeremias se ta ta. Ku ta bisa esei, pero no ta nada. Sa kue despues. Ok, muchu versíkulo awaki. Bruando, despues ta bin bek den mi mente. Ok, pero plannan mi tin pa ku boso, no pa kalamidat, sino pa prosperidat. E plan ku Dios tin aki. Ok, pa sigurá nos pa bida eterno. Ok, e plan di salbashon, manera ta poné den King James. Thy way, O God, is in the sanctuary. Ok, laga nos klausurá awe i finalmente Dios ta bai mustra nos kosnan grandi ora ku nos ta ador'é, ora ku nos ta sirbié i ora ku nos ta ready pa risibí su seyo. Nos ta bai studia ken ta esnan ku lo haña e seyo di Dios. I e pregunta ta, Ami i abo ta den esnan ku lo risibí e seyo di Dios? Bon pregunta. A nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Señor, pa e Sabat aki ku nos a drenta, ok, i pa esnan tambe ku ta bai drenta e Sabat mas aki ratu, ok, ora ku sol a ba, finalmente abo tambe bendishoná nan i duna nan un eksperensia, laga nan sinti en bèrdat, Señor, ku abo ta Dios, esun santu, Esun ku ta santifiká nan, esun ku ta santifiká nos pa bida eterno. Señor, permití, Señor, ku nos por wòrdu seyá ku e Spiritu Santu. Seyá pa bida eterno, Señor. Seyá, sigurá pa un bida, un futuro glorioso. Señor, nos sa ku tur loke nos ta mira nos dilanti lo pasa bai un djis. Loke ta temporal lo kaba, ma loke ta eterno Señor lo keda. Manera Moises a skohe pa bandoná e rikesa ku eseinan di Fárao i pa biba miserabel tanten, sperando riba e kosnan mehor ku tin di bin, laga awe nos por tin e aktitut ei tambe, i muchu mas ainda, Filipenses 2:5 ku ta bisa ku nos mester tin e mente di Cristo Jesus, e actitud cu tabata tin tambe den Cristo Jesus. Danki Señor, laga nos tin esey, cu e Spiritu Santo ba riba nos, transforma nos, guia nos y hiba nos na un experencia mas aya cu Cristo Jesus. Amen. Televidente oyente, cu Dios bendiciona boso. No lubida, nos a keda na slide 25. Corda mi, djaluna Steven sigui na slide 25 y asina ey nos lo termina af. Nos lo sigui ori cu meditacion 28 cu ta bisa ken ta esnan cu lo ricibi e seyo di Dios. Otro siman, otro siman si, djaluna cu poder di Dios nos lo toca esey, mayan nos tin otro tema, shetor djanochi. Ok, un tema. Bo mester ta ei. Bo mester ta ei otro siman. Maya anochi. Bon. Asina ta. Blessings. Nos ta tende di otro. Take care. Nos ta topa te mayan ku Dios su poder. Chao chao. Bin Spiritu bin. Hasi lokual ku bo ke. I derama Dios un unshon nobo riba e nashon aki. Bin Spiritu bin. Hasi lokual ku bo ke I derama Dios un unshon nobo riba e nashon aki. Habri e shelu Dios i basha awaseru di gloria. Habri e shelu Dios i basha awaseru di gloria. Habri e shelu Dios i basha awaseru di gloria akinan. Bin Spiritu bin, hasi lokual ku bo ke. I derama Dios. den Dios.